Pini nangliphan karju ponji sikjik alamthe ke lapu henlo, je non 6 tarik arni BJP atum mass joining doji pu. Tangte nangli ta inut APHLC kachepangtangne abang lo. Nang ta inut APHLC along ke kachepangtangne lapen social media along sitame kachethangklong abang lo nangli sitame. Lasi non 6 tarik arni dak Duarbagori along, Dolamara along mass joining doji tang. Labangso along nanglitum APHLC atum ta join unji pusi Kensing Ingti ta than. Lapen Kensing Ingti ke alangli ha Diphu EM along si, CEM along sitame tangka ke nangvek abang lo. Lasi non 6 tarik arni ke alanglitum ahin pen mass joining pen doponpo pusi pachini. Lasi nangli ahin pen kopilo, nangli inut APHLC kangtangne abang lo, nangli ahin pen kopilo pupo? Ahok le he. Ahok lo. Tarik 6. Ha. Kensing Ingti si ha Tuliram along pen poisa keva. Ansi la tarik 6 BJP a-meeting papadopo, mass joining. APHLC amonit ta kedun upo pulo he. Ko ne ke me ya. Kensing Ingti ke kopi amonit lo ko la, arleng kethe ma la. Nangli chinidun ma, nangli karju abang he. Neli chinine, alangli ke neke aphrang APHLC alongsi klemdun pusi kachethan. APHLC alongli klemdun puti neli ketheklong phe lang pha. La ke lam yong yong lo, Tuliram along ke kedang ke poisa ke mane nangkok ing mate ko apok ajoine he damlo, enam lo. Ne arjulong to ve, to dam alam ta birta arjulong ne ta he de. Ne rong aso chos ta birta arjulong. Ha Kohora ta arleng charni dam pu ke ko. Ha Kakojan ta arleng charni dam pu ke ko. Bagori ta dam pu ke. Pu Dolamara na krung dirlo ta ho la ko. Pon thek te pon na, pon na, pon na. Ako hala alang 1 lakh arkom poisa kevan pusi pu khobor longdun. Pini amonit nangthan ho. Hala 1 lakh apoisa kevan. Laso apoisa ke chup thap rari lake Tuliram an thukki rari nang Kensing Ingti. Chongthui tap rari Tuliram Ronghang ta Indira gunda ko. Mo nangpatum chek ra. Monit chepon ap nangpo nang. Kalite nang ai phusi lo. Hei ko Kensing Ingti sang ho. Het ka nangliphan nangtheklonglo, iti pe nangli meeting nangdunlo, la meeting along lam ningje. Neke arlo kedo along pen vangjui. Ta neke chisong bo hormu ke chisong dorde lang pu nang kaningje. Ale ke pile kedo chisong dorlo. Ha? 1 lakh tangka pen nang chisong ke sang dor plup lo ma. Chok de lang ko. Ponjan pon. Hei. Ponjan pon akeng kok thek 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 nangtum ta. Ari chimun ke kok he thek thek ke. Itum ke la akeng hongni, ari hongni si dorkar lo dei. Pot ponjan pon, ako na pon pe, pi pon thek thek de le pute. Sar Tuliram Ronghang te nini nangpithap re de ji ko nangchip. Chepon ro, ko ma nangpon thek. Ta nang monit dam-etlo pu ta netum khobor longlo. Ne he ko, ne ta khobor longlo. Pon oi ti baba. Oi ko. Ingti sang ho pon oi. Ko ma nang pon thek kotai thek kotai ne. Sita. Nang ta chethok kok ding thek thek ko. Akeng na kok he thek thek ko. Aning ta chephu thora nang. Aning along thidam tan thek thek ko. Sita nang mahala tarik 6 arni Sar Tuliram Ronghang atum abang vangpo ko mass joining along ke parjap dun ren. Ye aphan ke klem nangpo. Kate 1 lakh pu nang poisa ke ba. Hala sorni nang kedun ahut suri isi ron krai. Hala suri isi ke ron krai tengah chupa ke apa la nangdun jek velo. Sita kaprek kaprek la pina ana poisa pen he bai dam nangpo a. Nang chuchi se les ta pidam nangpo. Kali pute nang monit along pon pedet po ko. Sar. Nang nangchongthui pina apotsi neke nangphan nangpu re nangkokpo. Dei, nang iti meeting along lam neke chesong dorde lang, chesong si nang ili Karbi atum ke ho. Pu mati ko, ne ta nangphan, nang lam karju abang pina lo ke nong nang ke. Alam, alum nang 1 lakh poisa va nang thek lo lang chinine. Monit ke me kali lo ko pini pana para ke nangphan ta bye bye. Nangphan ke neke, mane ho, nang ke ko, nangphi nangdun ingtung telo ho, mane ha, char pen ta nangphi nangdun telo. Nang ta ne long pana chongthui amonit lo mane ko. Choklo. Choklo, mass joining pon abang ko-an si pon ma, nang ta ning ta kok hem thek thek ko. Achethok ta kok thek thek ko, akeng ta kok thek thek ko, ponji an pon oi. Nangphi keng keng vang labi ke, chinilo. He he, ko-an pon, Tuliram Ronghang ke nang, mane aning parok nangkok ide ko na chepon oi, kali mo nang dikdar pu nang 1 lakh tangka pen mo nang phusi pu na. Chepon oi, monit pon oi dei. Ha netum arong bethe na vang ta he, na arni ta he. Dun nangpadun nang batha. Bau na arni noi, pura Tuliram na krung di noi. Ne ahok si nangthan klardak lahai pu nang 1 lakh toka chovan detlo po. Cho pamenon, jun pamenon, chesong dorde lang pu nang 1 lakh tangka pensi kachesong abang ke dorlo. Choklo, bye bye. Chethan un-an lo Ingti sangho. De kadokave kelang arat atum hadak hala lang-ik tame. Neli ahok alam si pu alangli ne kethan vek, alangli ne kejapon vek, ne kepere vek. Netum rong aso atum aphan nangchongthui abangphu lo alangli ta, neli ning samse pusi, ning kangsamse kardom si la Kensing Ingti aphan si kardom pi dei ho, kardom.